Ka prank video chu neo khat hilchet nei toh koma chu video kan sem got in tin o. Comment a kaha mu pen khat hilou video a, comment na, ita a common pen na, common, a comment na, comment na, comment. Guys, tua khu, Lamunhao na, naopa chu. Lupna khu pon ka khu khu tai na. Hello guys, nabonchauvin, sun pha hin ti jeng utin na. Tuni, video chomcha in sem diu hin tin, Chajon toh koma hung kihoulim diu hin tin na. Tusun chu kong ka imut ahin, tutua kong kha ahin. Amasa chungchang a, prank video khat, prank video a tiu tin na. Ka prank video chu neo khat hilchet nei toh koma chu video kan sem got in tin o. Kong imut le, kong kha le, ka phah chet chu jeng in na jong le kho hin. Ima smart tah jong ka bol nom ji poi na. Amasa, video kan sem uva chu, comment a kaha mu pen khat hilou video a, comment na, ita a common pen na, common, a comment na, comment na, comment question hung tam pen ti dai lou le, hung kidong pen hilou le, hung kiha sei pen chu hile. Ipi ta, prank ka bol pen uva, naopa, numei a kan man pa ti jeng utin. Ama lupna ka lupsah pon kikhu khum chu na. Chuchu, ha sei lheh jeng uvin ipi le koima jong asei sei jong um deh poi na jong le neo khat. Mi chun, prank ka bol ni uva chu nisa sat lai tah a ka bol jong ahi pon na. Hiche nikho a chu ahile, kei, jingkah kong lhun lhun ho ahin. Hiche nitah a chu nahet diu hin tulai nikho umdan hi. Anop phat le go ju a, anop phat le nisa hah jeng hin. Hiche ni dih dih chu nikho jong adam in na kei kong lhun lhun. Pung 10 jong hi nailou hin hiche kong lhun a chu. Cha prank video kan bol uva chu. Hiche chapang, lupna lum, ka veng chapang pau kati jong chu sa jong sa le he le ajeh chu. Sat lai tah hihen vang chu, blanket ho kikhu khum le chun hah tho den na. Hiche ni jingkah tah chu go jong ju go van jong kini, video a ho ga vet le. Iti dam nisa ho hah tabang a kimu hilou in vah set den na. Light jong thi vang a chu backup vah jeng a chu. Asa tabang a kihet hi vang a chu hiche nikho a chu, dap ma dap jeng na kiti le, gomal jong phin ta, nikho van jong lem hin che na chu. Prank kibol pen a pon kikhu khum pa. Hiche chu ha sei lheh jeng un sa sa lheh inte asei ngai lheh ati uvin na. Koima chun asei nong sei deh pouvin. Tina chu. Aneo khat hiche ni a chu, titi da nikho jong adap lheh in, pon chu sot tah kikhu khum jong le sa jong sa lou hin na. Hiche neo khat hilchetna kan nei hin tin. Chubana ga kisei be le video ho hi tulai hi amasa video kan sem a chu, hoilou hi vlog ho hi kan sem non thet jeng hin tai kan tin ahivang a, ahi thei lou na khat chu. Nahet soh kei diu hin tulai hi, keiho umna lang ti jeng ute, eiho umna lang Lamka lang lang ho hi thu le la, atia aboi lou vang ahi. Mun dang, Kangpokpi lang ho ahi a, mun dang hi boi tah tah thu um jeh na hi. Ita ding bang tah video kin sem nom lou. Kei dih dih hi ita video ka ga upload popo le. Langa video ham isem a iga upload popo le mun danga boina ho toh hung kitoh nom lei lei jeh na hi. Het soh kei diu hin YouTube bol, video bol ho hin. Ahi thei le boina ho thu ho toh hung kitoh kha teng le video sem hi na in achom lang beh in bol kha teng hi la ding banga jong views um thei ji lou hi na. Video hi ading banga kisem thei ji pon. Het soh kei diu hin boi lai hin boi thu ho hi la. Keima hina tah in ka focus nom pon na boi lang thu hi. Akimu lou, ahilou, akihe lou jong chu deh poi. Chule, World Cup kiti ho jong hi akive jap jap thou ve, ball pet ho jong hi, hijongle hitia i dinmun toh tua, hitia khodung khovai ahilou le ta social media dunga ball pet thu ho, World Cup thu ho kasei jong chu ahoi ahin na. Mi tampi jong asei sei jeng jeng, i vet leu ve them beh utin, hitabang in sei le le i po te ti ho chu adih mama jeng in na. Dinmun toh tua hi video sem ho nung thu le la i hei tu le le diu ngai jeh in na. Jeh in na chu ken nang mo a, neokhat, amasa prank chungchang a comment kaha mu val kati le, kasei banga sat lai tah a blanket kikhu khum ti tabang khat aha question ati le ha comment jeh in va chi pa chu neocha hilchetna kanei in tin na. Kahilchet jong chu ngai dih lou mai thei ni jongle mo a, mi ga gel dinga chu sat lai tah a pon kikhu khum tabang a ha sei behseh, comment a kamu behseh na chu, chuni kho chun van jong alem in adam in, tuni ho tabang hi van jong alem in pon dap adam in kisil sil jeng thei hi ti pa chu na kan sei nom e, ipi jongle chadon toh koma kahoulim u ahin na, ahilou le chuchu thu chu neokhat kan sei hin tin. Don di boy. Tua kio suncha ti dam. Suncha hong kabol ding i po ve, tuni suncha kaga don u hi o. Ipi le, video chomcha iga sem u na. Iga houlim u chan chu nei sa tau te. Bye bye.